La deuxième moitié du XIXe siècle a connu un extraordinaire engouement pour le Japon. C'est à travers cet art si clair et si fin de l'Extrême-Orient que Zola choisira de peindre le jardin d'Albine dans la faute de l'abbé Mouret. Les chardons recourbés en bec d'oiseaux fantastiques avec leur élégance de brûle-parfum chinois, les fuchsias garnis d'1 million de clochettes tels des joujoux du Japon, disent explicitement la dette du romancier vis-à-vis de l'art extrême-oriental. Dès les années 60, Bracquemond et Rousseau avaient conçu des pièces de verre, de faïence ou de porcelaine dans le goût japonais, et le service Rousseau avait remporté un vif succès à l'exposition universelle de 1867. Zola s'en souvient peut-être, qui donne au pastèque du Paradou des vernissures de céramique et qui voit les groseilles s'éclairer d'une goutte de jour, pareilles aux créations des artistes verriers extrême-orientaux qu'imitera bientôt l'école de Nancy. Le satin vert d'eau broché de fleurs violâtres des édredons de luzerne, les cassures de papier peint des pétales de rhodanthe, les panachures de faïence des champs de tulipes, le luxe royal de tenture des juliennes de Mahon, disent toute la richesse ornementale des fleurs et des fruits. L'arabesque d'un fenouil géant dessine la silhouette japonaise d'une dame de fine guipure renversant son ombrelle. Et les roses qui habillent Albine, de leur finesse de soie, de leur dentelle, de leur mousseline légère ou de leur robe montante de laine verte, semblent tout droit sortis des kimonos d'Utamaru. Toutes les descriptions du jardin elles-mêmes ressemblent à ces robes tableaux, toutes émaillées de fleurs, branchagées dans tous les sens de ramilles et de tortils d'arbustes, égayées de cours d'eau, où les oiseaux courent sur les branches d'arbres en fleurs, faisant à elles toutes un trousseau de mariés. Cours d'eau et cascades, motifs privilégiés du kimono et de l'estampe, liant réalisme figuratif et abstraction formelle, sillonnent le Paradou du jeu subtil de leurs courbes et de leurs verticales. Les sources naissaient en plein soleil, dans un trou du roc, et du premier bassin, elles s'en allaient, elles allongeaient des bras d'une blancheur pure, et elles rebondissaient, pareilles à des nudités joueuses d'enfants. Elles tombaient brusquement en une chute dont la courbe molle semblait renverser un torse de femme d'une chair blonde. Quant aux oiseaux, s'ils courent sur les branches d'arbres en fleurs comme dans la soie des kimonos, c'est de cette manière typiquement japonaise qui, dans l'élan de la stylisation, permet le passage sans rupture du végétal à l'animal. Les fleurs de pourpre posées sur le bout des branches paraissaient avoir le battement d'ailes des oiseaux des îles qui ne courbent pas les herbes sur lesquelles ils vivent. Au Paradou, comme dans les estampes d'Hiroshige, le feuillage grêle des chrysanthus s'anime d'un papillonnage de fleurs aux ailes de soufre tachées de lac tendre, et des vols de papillons éventent les jeunes gens de leurs ailes battantes, comme des fleurs envolées secouant leur parfum. Tandis que l'idéalisme occidental méprise ces thèmes animaliers, oies et canards sauvages, grues et échassiers, coqs et poules, corbeaux et hirondelles, serpents et poissons, peuples, estampes, éventails, pochoirs ou netsuke. C'est donc à la japonaise que Zola peindra la basse-cour de Désiré. Son coq, aux ailes battantes, au cou tendu, la crête allumée d'un flot de sang, à l'attitude glorieuse de ceux d'Okusai. Et lorsque Désiré s'extasie devant ses canards, ses oies ou ses dindes, c'est en soulignant les attitudes et les contrastes chromatiques que les peintres japonais se sont plu à relever. Quand ils plongent, on ne voit plus que leur queue droite comme une quille. Est-ce amusant lorsqu'elles marchent les unes toutes blanches, les autres toutes noires avec leurs grands coups. On dirait des messieurs et des dames.
Zola trouve ainsi, dans les pages d'histoire naturelle de la manga d'Hokusai, une éducation du regard, une attention nouvelle à la vie et à son infinie diversité. Les poissons à dos sombre, filant dans le vague de l'eau où s'éparpillent leurs frais, symbolisent pour lui, comme la carpe pour les Japonais, l'inépuisable fécondité du monde. Il s'attarde ainsi à ce que les artistes nippons appellent vue sous le coude, cette peinture du monde microscopique des petits animaux et des insectes, pratiquement inédite dans notre civilisation. Pour Albine et Serge, purs de l'innocence du Paradou, les grenouilles vertes accroupies le long des brins de jonc avec leurs yeux d'or, les sauterelles s'égaillant dans le thym, les mouches montées sur de grands patins ridant la nappe morte de larges ronds argentés, chaque herbe, chaque bestiole devenait des amis. En faisant sortir les grillons de leurs trous, en chatouillant le ventre des cigales pour les engager à chanter, en ramassant des insectes bleus, des insectes roses, des insectes jaunes, Serge célèbre à sa manière la vieille tradition du mushi-erabi, du choix d'insectes, que l'on offrait à l'empereur de Kyoto pour enchanter ses contemplations nocturnes. En les promenant sur ses manches, pareils à des boutons de saphir, de rubis et de topaze, il les transforme en ces bibelots précieux dont raffolent les Japonais et que l'on retrouvera bientôt dans l'école de Nancy. Mais dans la nature japonisante du Paradou, c'est l'arbre qui tient la première place. Pour les Japonais, il est l'ancêtre de la maison. Il symbolise le centre cosmique de la hutte primitive. C'est pourquoi il était fréquent, dans les maisons de thé, voire dans les maisons particulières, de conserver au pilier central l'écorce rugueuse du tronc de la forêt. Toujours, en effet, la maison rappelle l'arbre dans le pilier, comme l'estampe japonaise rappelle le pilier dans l'arbre. Coupés à hauteur des premières branches, cèdres ou bambous s'y dressent en enfilade, semblables aux colonnes qui scandent le temple ou la maison de leur verticale. Au Paradou, les troncs droits, blanchis de lichen, alignaient à l'infini des enfoncements de colonnes. Intégrée à la nature grâce à ses cloisons mobiles, tantôt la maison japonaise s'ouvre sur le jardin, tantôt elle se referme dans un tabernacle de demi-jour, comme la demeure voluptueuse que l'arbre ménage aux amants. Les autres arbres autour de lui bâtissaient le mur impénétrable qui l'isolait. Il n'y avait là qu'une verdure, qu'une rotonde drapée partout de la soie attendrie des feuilles, tendue à terre du velours satiné des mousses. On y entrait comme dans le cristal d'une source, au milieu d'une limpidité verdâtre, nappe d'argent assoupie sous un reflet de roseau. Mais le naturalisme japonais n'exclut pas le fantastique. Pareils aux grandes têtes des fantômes japonais habitant des lanternes, ou à ces têtes embrasées tournant dans une roue, les faces géantes des tournesols resplendissent au Paradou comme autant de soleil, tandis que s'ouvre un rire énorme et inquiétant dans les faces apoplectiques des pivoines. Le corps systématiquement déformé par le grossissement de la loupe ou l'étirement arachnéen des membres, esprits maléfiques ou créatures immondes, hantent le parterre monstrueux des plantes grasses du jardin, comme le sommeil horrifié des dormeurs d'Hokusai. Sur des gradins de rochers s'accroupissait tout un peuple ardent de plantes grasses. C'était un rampement, un jaillissement de bêtes sans nom entrevues dans un cauchemar, de monstres tenant de l'araignée, de la chenille, du cloporte extraordinairement grandi, à peau nue et glauque, à peau hérissée de duvets immondes, traînant des membres infirmes, des jambes avortées, des bras cassés, les uns ballonnés de ventres obscènes, les autres avec des échines grossies d'un pullulement de gibbosité, d'autres dégingandés en loques, ainsi que des squelettes aux charnières rompues. Bien que la malédiction de la faute chasse les amants du paradis, le Paradou demeure sans doute le plus beau rêve naturaliste d'Émile Zola. Plus encore que la faute de l'abbé Mouret, une page d'amour est placée sous le signe du Japon. Véritable fille de Yedo, la petite Jeanne y apparaît avec un haut chignon traversé de longues épingles, dans une robe brodée de fleurs et d'oiseaux bizarres, dont la large ceinture, le jupon de soie verdâtre moiré de jaune, s'apparente à ce qu'a peint Monet dans son grand tableau appelé Japonnerie. Mais c'est surtout Paris, cette fois, qui sera peint à la japonaise. Comme les artistes de l'ukiyo-e, peintre du monde flottant, Zola a su styliser les accidents de l'atmosphère.
Il intègre à ses descriptions l'une des données essentielles de l'art extrême-oriental, la pluie en tant qu'ornementation par bandes et rayures. En quelques secondes, derrière cette trame de plus en plus épaisse, la ville pâlit, sembla se fondre. Ce fut comme un rideau tiré obliquement du vaste ciel à la terre. Mais bientôt, dans la lumière de l'astre renaissant, le ciel s'irise de couleurs. À mesure que le rayon s'élargissait, des hachures roses et bleues peinturluraient l'horizon d'un bariolage d'aquarelles enfantines. Un jeu de métaphores subtiles permet au romancier d'évoquer des estampes célèbres. Tout droit sortis d'Hokusai, des vols de nuées blanches nagent dans le ciel de Paris, ainsi que des flottilles de voiles que gonfle le vent. Ailleurs, la brume tisse les fils ténus de la toile d'araignée ou les mailles du filet de pêcheur à travers lesquels le maître japonais se plaisait à représenter le mont sacré. Au nord, sur Montmartre, il y avait un réseau d'une finesse extrême, comme un filet de soie pâle tendu là, dans un coin du ciel, pour quelques pêches de cette mer calme. Mais parfois la mer se déchaîne, et c'est la grande vague d'Hokusai. Dans l'océan des toitures soulevant ces vagues, l'opéra n'est plus qu'un vaisseau dématé, la carène prise entre deux rocs résistant aux assauts de la tempête. Enfin, la fumée, tel le coup d'aile d'un oiseau géant envahit le premier plan d'un des panoramas de Paris, évoque l'aigle gigantesque par lequel Hiroshige oriente le regard du spectateur pour une vue plongeante à vol d'oiseau sur la plaine de Suzaki à Fukagawa. Zola esquisse ainsi, comme Claude dans l'œuvre, ses 36 vues de Paris. Il peint la cité changeant au gré des saisons, fourrée d'hermine sous une tombée de neige, fauve, zébré par l'orage, se découpant sèchement dans le bleu pâle du ciel un jour de grand vent, ou, sous le soleil à son déclin, gardant aux arêtes des monuments les franges de braise d'un charbon près de s'éteindre. S'inspirant, comme le fait son ami Degas, des sténogrammes d'attitude, de mouvements, de mimiques que propose la manga d'Hokusai, le romancier s'attache encore, dans l'Assommoir, à étudier la gestuelle populaire à la manière japonaise. Courbés par l'orage sous l'abri fragile de leur parapluie, les grotesques de la noce de Gervaise tiennent la rue d'un trottoir à l'autre, comme les personnages d'Hokusai ou d'Hiroshige tiennent toute la largeur de l'estampe. La bagarre du lavoir reprend le motif japonais de la bataille de femmes au bain public et la toilette de Gervaise, de l'avant, après avoir rattaché ses cheveux devant un petit miroir rond, semble tout droit sorti d'une estampe d'Utamaro. Comme les maîtres japonais, Zola fiche ses personnages dans des grimaces insolites empruntées au mime kabuki et aux masques de théâtre no. Chaque rôle a ses poses traditionnelles. Les yeux louchant vers l'intérieur et la bouche tiraillée sur la gauche expriment la méchanceté, comme les lèvres serrées et les yeux louchant vers le haut expriment le triomphe. Zola transpose ce code de la grimace dans les mimiques de ses personnages. Voilà les yeux en coulisses de l'envie, le regard mince de la méchanceté, les yeux louchants de dépit, lançant des étincelles de vengeance, rapetissant, roulant sous l'ivresse, ou même sortant de leur trou noir, flambant de la folie furieuse du vitriol. Voilà des bouches fendues d'une oreille à l'autre, celle de Bosch, le trou si rond qu'on éprouvait l'envie d'y fourrer le doigt pour voir, celle de Coupeau ouvrant jusqu'au gosier. Voilà le ricanement montrant les dents noires de la cruauté, le bec de travers de la jalousie, les lèvres pincées du mépris, le sourire mince de la vengeance et la formidable grimace de dépit. Quand elle a aperçu la table, tenez, sa figure s'est tortillée comme ça, les coins de sa bouche sont montés toucher ses yeux. Les mouvements du corps ont la même outrance, inédite en Occident, et Zola tire du code gestuel japonais le même parti qu'en tirera Degas dans la représentation de ces danseuses. Brossant le parquet, les chines cassées, aplaties par terre et se traînant avec des mouvements de grenouille, Gervaise, pareil au grotesque d'Hokusai, se pliait en deux, les épaules saillantes, montrant l'enflure de son corps, un débordement de chair molle qui voyageait, roulait et sautait, comme celle du lutteur sumo.
Et c'est surtout la série des attitudes du chat, se frottant contre un ami, comme Lantier contre Coupeau, se roulant en boule comme Gervaise, s'alanguissant de plaisir comme Nana, qui permet à Zola de rendre au corps, en empruntant un répertoire gestuel japonais, la présence et la spontanéité animale que le code de la bienséance bourgeoise avait exclus de la représentation et de la vie. Après Manet, il entamait la série japonisante des gestes et des postures du chat qu'il devait développer dans La joie de vivre, où l'intrigue est ponctuée des amours tumultueuses de la minouche, de ses toilettes attentives, de ses souplesses lascives. Comme ses amis peintres éclairant leur palette de la lumière du soleil levant, comme Degas donnant à ses nus les rondeurs du sumo, comme Monet jetant sur le bassin aux nymphéas la courbe élégante des ponts japonais, Zola nourrit son naturalisme aux sources de la lointaine Asie.